Ha a-riamh Mìrean-measgaichte bing iad làrach-lìn CBeebies ALBA. Rho díomh a làrach-lìn acin. Ha tòrr geamaichean agus bhideothan iad a chumas a dolú nar a haw gael fos mar a ham nishe. Heet go bbc.co.uk/CBeebies ALBA. Ha iad Mìrean-measgaichte bing a chud iad a scalan fór, sons gynwyr yn ywt mo chwydiochig. Ha 3 yn y pys yn acam sy'n láti chearst mar ha. O, haw chearst, clwys yn bing. Cwyddi sy'n yn pys sio sy'n losin ma ha. Agus y chlwys eile di hyf. Sgynial nes yn pys my iedig. Co ha sio. Sŵla haw chearst agus parstien vdikish ek bing. Cwyddi sy'n sio gan y fiain. O, sgynial. Rein sy'n y chwysyd.